Это чешме близ урочища Ташаир, популярное среди туристов и жителей Крыма место. Источник расположен в красивейшем уголке Качинской долины, близ села Кож-де-Гермен, в устье ущелья Ташаир. У источника несколько названий, одно из которых Земзем-Суо, то есть вода Земзем, зафиксировано на топонимической карте Игоря Белянского. Очевидно, родник называли так по аналогии с почитаемым мусульманами источником, расположенным в Мекке из-за вкусной воды. Есть три родника Ташаир, два из них бьют выше в горах. Самый известный – нижний, оформленный в виде чешме, которое было установлено местными жителями. 90-cı yıllarda bu yerde de bar edi mınasa çeşme, suv kele edi. Betonlı bir duvar yapqanlar, bir demirli asbesttan trubalar tıqıp, suv bar edi. Soñ endi 2000-nci yıllarda suv ğayıp oldı, yoq oldı. Mında da bütün bu yeri çöplük tolu edi. Тогда Айваз Усманов решил восстановить родник. Всей семьей они расчистили участок, вывезли много мусора. 3-4 kün biz 4-5 adam olıp qazma başladıq. A bu yerden qazdıq qayace. И qaya tübünden suv kelme başladı. Demek bu suv dereden degil, a bu qayanıñ çatlaq yerinden kondensat olıp, berge tüşe aşağı и kele mında. Поначалу Османов соорудил простой родник, чтобы люди могли набирать воду. Затем установили тарапан – каменный ящик. Позднее Айваз Усманов решил поставить здесь традиционное чешме, чтобы источник воды стал еще и достопримечательностью. Были разработаны несколько вариантов проекта, из которых был выбран проект придорожного чешме. Han saraynen sıq-sıq biz qonuşa edik. Şukri Seytumerov, Aleksa Gayvoronskiy, çoqsu olarnen Petrov da iştirak etti, konsultatsiya berip yapma başladım qardaşımnen, Sergey qardaşımnen. Beyaz taşları özüm benze bıçqınen bıça edim, ölçep. Soñ Renard da keldi balalarnen, yardım teklif ettiler, ebet razı oldıq. 1-2 kün özü çeşmesin öyle tez-tez köterdik. Soñ qalğanı da o beyaz tsementnen taşların araları dülberligi endi özümiz yapıp bitirdik. Первоначально цель была все-таки дать людям воду, потом обращать внимание на эстетику. Поэтому в ход шли самые простые материалы. Ну, естественно, какой-то прообраз формы, соответствующий неким историческим нашим формам традиционным, мы старались заложить. Так, близ ущелья Ташаир появилась Чешме. Место стало узнаваемым и посещаемым. Хотя у популярности родника была и обратная сторона. Установленную на Чешме табличку с надписью постоянно разбивают вандалы. A yazuvlar içün kene de Hansarayda arhivlerden Şukri taptı. Anda arap grafikanen bu çeşme oldı bahriyat, kel Muhammed eşkine iç bir ab hayat. Bir adam, Azerbaycan adam, skulptor edi. Oña teklif ettim yazma bu yazuvı yaptı. Amma biz mında kelgende onı ortasına qoya edik, ketkende ala edik. A bunıñ ortasında yazdı boyanen. Nu, bir aya yetmedi, qırıp aldılar. Ayda deyim, böyle yapayıq, sağ tarafta rusça yazayıq kirillitsanen, sol tarafta kerçek yazuvı. Öyle de yapaydıq. Nu, bir qaç kere kelip doğurtaydıq, çünki kelip qıraydılar, kelip qıraydılar. Mana şunı da körseñiz, üstündeki taşlar sındırdılar. Айваз Усманов следит за чистотой и сохранностью Чешме. В его планах восстановить надпись и сделать реконструкцию. Источник использовался людьми даже в древние времена. Неподалеку расположен памятник – стоянка древнего человека. В статье 1935 года археолога Евгения Веймарна описаны исследования, в ходе которых в низовье ущелья Ташаир были найдены остатки керамического крымско-татарского водопровода, питавшегося водой нижнего родника. Все три источника ущелья Ташаир ныне не пересыхают, и не замерзающие. Вода в сыром виде пригодна к употреблению. Поэтому за ней приезжают даже из других районов Крыма.